They say words have no meaning, but meaning have words. It does not matter what you say, but it matters what you mean by what you say. Igama lami uSicelo Ngubane. Today we have a gigantic guest. Please introduce yourself, sir. Ngiyabonga, baba. Igama lami nguSiphamandla Mbusi. I'm a motivational speaker. Yes. Let me take this opportunity to say thank you ukuthi ngithole ithuba la namhlanje. Yes, sir. USiphamandla is a motivational speaker, baba. All the way original, I'm coming from Eastern Cape, but I'm staying here in Johannesburg. Where in Eastern Cape? KuQumbu. Oqumbu. Yes. Okay. No, I like those names, because noQumbu, noMthatha. Kona Eastern Cape is big, man. That's N2. Yes, Qumbu, Tsolo, Mthatha. Oh, Yes. okay. But I'm staying in Katlehong. Oh, currently useKurhuleni. Yes, ngila eKurhuleni. Okay. Yes. Ngizalwa umama. Usually I used to say ngizalwa indoda. Yes. Before Yo. Before that ngifuna ukuxoxa isitori esincane. So that ngibese ngiyasuka. O umama ongizalayo ebeshadile. Yes, eshade kwaDlamini. Unfortunately ubaba wakhe washona. Then makushona ubaba wakhona lanto ke ukuthi umuntu ongumama mayishonile, it's either uyangenwa. That means ubaba omncane uzongena umama, or else siyamrelease mayisemncane akwazi ukukhulisa abantu bakhe. So that's what happened. Then umama wahamba ke, wabuyela eGoli ayofuna umsebenzi. Wathola umsebenzi kwamfundisi. Then mayithola umsebenzi kwamfundisi, uthi ngalelo langa usebenzile, beclean ekitchen, ezicleanele ekitchen, yonke nje lonto leyo. Then umfundisi ube nento lokumbheka on the strange way, if I may put it so. Then ngelinye ilanga umfundisi ubuye early, uma umfundisi engekho, so wathatha ijezi wangena nale kamereni, mayingitshela. So mayiqeda umfundisi uzifoste kumama ngenkani. Then mangimbuza ukuthi why ungasho or why ungamcebanga kuma mfundisi, wathi problem nami bese ngisonta kuleli sonto. And mangisonta kuleli sonto, the problem is now ngizochitha umuzi lana kuma mfundisi, ngoba abafazi asibheki ngendlela efanayo. Uthi umama, I only realize 6 months later ukuthi ngipregnant. Yo. Ngamtshela umfundisi ukuthi lalela man, sekuso. Uthi Uconfide kumfundisi alone. Exactly. Tshela nje umfundisi alone, yes, ukuthi mamela, nginento. So uthi umfundisi by that time ke wamnikeza R100, ibiseningi ngaleso sikhathi, yeah, around 87 89. Wamnikeza 100, wathi lalela, get rid of this thing, ambokhipha lento. Uthi umama uye waya ke, mayifika for the first time, uthe ifika kule line yabomama bakhipha abantwana, yeah, by that time uthi lento yakhahlela isesiswini once, yakhahlela twice, wathi ngiyangikwazi ukuyikhipha. Wabuya, and by that time umfundisi beseyibona uba kunento eso. Uma mfundisi wathi lalela, naye ubona seku around 8 months, uma mfundisi 9 months, ukuthi hey, muntu ukhulelwe. Usebenza la endlini. Usebenza la endlini kwamfundisi, uzoletha ihlazo la kwamfundisi. Then umama wathi, you know what, sicela ukuthi uthathe izinto zakho uhambe. By that time ebeseyina 9 months already. So wamxosha. Uthi umama, ngathatha izinto zami, ngaphuma, ngahamba kwamfundisi, and wangibuza ukuthi nginawo many month. By the way, ngamtshela ngathi ngina 9 month. Uthi mama wathatha izinto zakhe, waphuma, wahamba, ebe ethembisa ngaleso sikhathi. Uthe hamba endleleni, kwasika ipain ngasemva. Yeah, then kwasho ukuthi vele sekuyateta. Wateta endleleni, mayiteta endleleni watetiswa ngamadoda, by the way, because yonke into bese late by that time, akayanga eclinic, akenzanga next. Remember ukuthi ushiya abantwana bayi-2 e-Eastern Cape, ebezozamela bona. Then wapreka, wa bamtetisa, wayesibhedlele, se umntana sekamthwele. Uthi umntana umrole ngedukwe. Then wateta, eqeda uteta, afika amanesi, ambuza ukuthi igama ubani, athi igama nguSiphamandla. What a powerful name. Then that's where I was born. That's when this thing had a name. Wathi umama kubo bonke, lona izoba nguSiphamandla. You know what hurting me the most is that azange angishiye dustbin. And engazange angishiye dustbin, ah, ngizokutshela iqiniso, ayikho into engiyithengile for umama mina except uthenga i-tombstone. As manje ngikule interview, ngiyawisha ukuthi ngithi mangiphuma ngithi, "Mama, ngibuya kwe-interview." I don't want much. Ngiyakwazi uzithengela i-take away, ngiyakwazi ukulala emahhotela, ngiyakwazi ukulala kuma-restaurant. Angifuni next, bengifuna nje ngizomkhombisa ukuthi laa nto wayithwala ihlazo for 9 months. Yes sir. I tend to be a man today. So I didn't choose to be a motivational speaker. Motivational speaker chose me. Oh yeah, man. Ah, I feel you. Azange ngithi I decide to be powerful. No. The pain chose me to be powerful. I don't have a choice except to make it. I owe that woman everything. I owe that woman everything. For me to be here, it is because of her. And to everything, lalela ke, the funny part is that ngiyile uyofuna ubaba, mangiya ngiyomfuna ngithole eme nabanye abefundisi. Baba miyaphila, baba wami is the biggest prophet, baba wami is a prophet, baba wami is a good preacher, ngeke umenze next baba wami ngeBhayibheli. Ngiyile umbona and bengifuna ubona this guy, yeah, bengifuna ukumbona to say like, "This is my father," and bengifuna umazi ukuthi, and manje into engilwa nayo, ngilwa part of me ifuna ukum accept as my father, part of me ngimxolele, ungangizwa kabi, ngimxolele and everything, but part of me nginalanto ukuthi if this guy wa protect umtshato wakhe ngecost yami. Ubaba umtshato wakhe zangasho ukuthi unomntana, waba safe umtshato wakhe for 34 years. Babakho umtshato wami usafe, waziwa as a holy man, but wangazi ukuthi une damage ayishiya ngasemva, kunomnye umfazi oqoqana nehlazo. Umama mayiqeda ushona, ngihambe ngihlala emizini, ngihambe ngihlala emizini. Yes sir. I remember elinye ilanga sihleli komunye umuzi kwaDlamini lapho usisi wami azalwa khona. Yawazi umngqusho? Umama khona wathi mina umngqusho ngayitheli fish oil. Waphuma ngayithela i-fish oil. Yazi la mama mayifika wenzani? Wangiphuzisa i-fish oil ngeglass. Yo. Ngihambe ngihlale, abantu basibona singcono. Mina ngidlule lapho khona engiyibonayo ukuthi angikaze ngafikelwa ku commit suicide. But yangifikela lapha ethi kungcono ngife kunalempilo engiyiphilayo. Ya, kungcono ukufa, kungcono kunaleni into engiyiphilayo manje. Yo. Ukuhamba ukuhlala emizini, into noba iwrong uthi right. Ngafunda, mangifunda isibani sicishwe, abantwana bakhona befunda. Do you know why namhlanje ngiphethe i-LLB? Today ngiphethe i-LLB. By profession I'm a attorney. By angiyipractice, but now I'm a motivational speaker. Ngifunde lento, awuyi ezansi, awuyiphathi igolide ungayanga phansi. Bonke abaye phansi babuya bephethe igolide kanje. If ubungayanga phansi, ubungeke uyibambe kanje. Yes sir. If ubungayanga phansi, hayi wonke ama pain azokubulala. Yes sir. Hayi wonke ama pain ehla kuwe azobula. And abantu bacabanga ukuthi mabesenza motivation, bacabanga ukuthi hayi, ingathi si yonke into izelula yonke into. Mina isicat ibruku ebengiligqoka, bengifisa ngifunde ugrade 11, grade 11 bengayigqoki under, bengenayo. And grade 11 kulapho uthatha khona istage, sewuqala ukujola, uqala ukwenza yonke, bengenayo. Yo. Ngihambile, mangifika e-TUT, mangifika lapha ngifundiswe mina angilazi uthando lomzali. Mina wonke umuntu, for sure bambalwa abantu abangakhange baparticipate kimi. Mangixoshwe high school ukuthi angibhatalanga ama fees, bengibhatalelwa uthishara. Makuthiwa kufuna ama type esikolweni anginawo, ukhona umzali ozovela azongibhatalela. You understand? Mina ngiyipackage ye community. Ulowo nalowo kune contribution ayidlalile empilweni yami ukuze ibe lento Yes, sir. Ngiyesaba udelela umuntu. Ngoba mawungibona nginje, kukhona abantu abakhathele yimi. Kukhona abantu abenze konke. Akunanto engcono ngami. Yes sir. Ngiyiproduct yabantu. Ngiyiproduct yabantu. I remember esikoleni ngisenza grade 11, because esikoleni bekulapho ngiba happy khona. Bengila ngithola injabulo khona. Yangena enye itishara yathi, "Siphamandla," ngenhloko enkulu, "kuyawarasa wena futhi ngeke upase wena." Kuthi itishara. Ka grade 11. Grade 11 yathi mina ngeke ngipase. Ngapasa. 2011 mangipractice ubu attorney la eGermiston. Ngihlangane nomntana wakhe. Eboshiwe, ngibuza umntana wakhe ukuthi wenzeni, akasangiboni. Mina ngiyambona mos. Kalo mawuphansi abantu abakuboni. Mawuphezulu aba into ephansi ayibonakali, kubonakala phezulu. Ngidonsa igaweni, ngingena ecourt, mangingena ngiyabuza ukuthi yini, athi umntana wami uboshiwe for attempted murder. Ngathi, "Mamela, ngizokuthathela icase ngepro bono. Lento ubungayiboni eklasini namhlanje atheni." Yo. To everything abantu uzungizwa, abantu bambalwa abantu abazokubona mawuphansi. Yaphela unyaka. Ihappiness ngiqala ukuyizwa manje sengihlanganisa impilo. Ihappiness nginokubona abantu banabantwana bayi3, bayi4 ngaphandle, angibablame. Mina leso sikhathi anginaso, bengingenaso. Lalela baba, mina umama ngimkolota everything that I am and that I have. And failure is not the option kim. For that woman. For that woman. Wathatha ihlazo, wabizwa ngehlazo, but ama results wehlazo yilawo wabonayo namhlanje. Now, I want us to look at your character because I see every time you speak about this, you wear a smile. And there's a quote that says, "You are not fully worn unless you wear a smile." But it's painful. I'm holding my tears here and I'm saying, "You know what? I don't want to cry." But the tears are in my eyes and I'm saying, "Siphamandla, ukhona kanjani ukuxoxa story sakho today with a smile and this courage?" Do you know ukuthi i1000 yokuqala engayibhadalwa ngokukhuluma ngayibhadalwa ngenxa yalesi story? Yo. First thousand eyawipe my tears, to say there's a woman who gave birth on the street, who gave birth in front of ordinary men, not nurses and doctors. And after that exoshiwe, impahla zila, but wathi to know, "You know what, wena angazi ukuthi uzoba yini, but igama lakho uzoba nguSiphamandla." What a powerful name. And truth be told, I'm not different nabantwana abalahlwe on the garbage, on the dustbin. There's nothing special about me. But that woman saw something that I didn't see to me. That woman, my second name is Godfrey, by the way. Godfrey. Yes. What does it mean? UNkulunkulu ukhululekile ngami. Oh. God is free about me. Yo. Then that man athi, "Wena uzoba ngumasuli." La mfazi wazala and zange azalele yena, wazalela abanye abantu, because if wayizalele yena ngewama walinda. But what, you know what, mhlaba ngizonikeza yena. This is my evidence. Mina ngiyahamba, but yini ngizokunikeza yena. Into engicabanga ukuthi engisadila nayo is that how I wish ebengilindile ngibuye ngiphethe upitikoti Eish. to say thank you. Na into angikhaleli into eziningi, mina ngimfunela umama wami into eziningi. If only bengilindile angibone. At what age did she pass? 9 years. Yo. I was 9 years. Yo. You are still a child. I don't think even I was still a child. I was still a baby by that time. Yo. Mina ngikhulele estradini, ngambe ngihlala emizini. Umalume wami ukhona, by the way. Umalume ngamtshela ngathi ngipasa imatric, wathi izokwelusa, mtshana. Inkomo zidinga umatikuletsheni. Inkomo wathi like akunanto ozoyenza. Woza uzokwelusa. Yo. But mamela, mina mangivala amehlo, I see everything. But although ngivala amehlo, into engayiboni kukufeyila. Oh yes. And naye ngasho ngathi, "Malume, I'm gonna make it and I'm gonna disappoint you. Kule ndawo engilindele kuyo angizi lapho. Lapha ngizi. Ngilinde la engizovela khona. Angeke ungilindele ukuthi ngizovela khona." And ngizoyisho manje kubantu abacabanga ukuthi I have make it, it's just the beginning. They haven't seen anything yet. They haven't seen. You just started. This is just the status. I haven't done Oh, I love that. I haven't done anything I love yet. that. I have an appointment with success, by the way. I have an appointment. So each and everything that have happened to me, I take it as just the dogs were barking me while I was walking on the street. Now I'm chasing the lions. Akabikho into eyenzekile manje. I have appointment with a success and nayo iyazi ukuthi ngine appointment nayo. Your motivation is your life. Definitely. You saying motivation I didn't choose. You motivation chose me. Yes. Now, is it because of circumstances of life that you go through and you are able to abstract motivation from them to say, because baningi abantu, I've heard people saying, "I don't believe in this thing called motivation." What would you respond, or what will you respond to people who say that? Mamela, ngiza la, angithi ngisahamba amateksi okwamanje. Okwamanje. Ngiza la, mangisiza ngapha kune accident enzekile lapha ya. To answer your question, kune accident enzekile, ngibone 3, if not 4, 3 yama professional. One, ngibona amaphoyisa. Two, I think, yes, amaphoyisa, SAPS. Then i-EMPD. Yes, ama paramedics. Ngabantu 4. Masiqale la. Kulaba abantu, imoto ibheke phansi, akukhona oyi-one ozihluphayo yokhupha i-safety belt ukuthi kuphume labantu, bathatha ama-selfie. Number 2, ngamaphoyisa, akayanga uyokhupha abantu, ayothatha i-statement ngubani ebe-wrong. Number 3, ngama-EMPD, ama-traffic cop, nawo ayothatha i-statement ukuthi kwenze njani ukuze this accident occurred. Number 4, ngama-paramedics. Akana spam, akana ma-handcuff, akana nix, aphethe i-stretcher, athi our intention kukubona i-patient out of this tragedy. My impilo yami ngiphilela uba i-paramedic. And my job kukuzothi it's either uyangizwa, uyabelieve ku-motivation noma ubelieve, umsebenzi wami kubeka i-stretcher la. Angizange uzojaja ukuthi ubani o-wrong. Mina ngikwi-stage whereby mangibona i-prostitute, anginayo ukuthi sewungathi uthengise. My job kukuthi sisi, after this, What comes out of this? Kuyaphumeka. Mina wami umsebenzi kukubeka i-stretcher la, uba musukubona impilo okuyo, bona beyond your situation la ukhona. Mina mani ngibona angiphethanga, ngiyangena nje, ngiyaphuma. Abanye bangivalela indlela, abanye abafuni ngingene, abanye bangixosha kuma platform. Into engiyiphethe, ngiphethe i-stretcher mina. My job is to be a motivational speaker, to say kuyaphumeka la kwisimo kuso. Mina ngizokuthwala. Mina ngikuthola izinto zakho zivalekile. Angizange ungazongitshela ukuthi ngoba mina ngonile. Masibheke way out, siphuma njani. And umsebenzi wami kukuphatha ama grinder la ukuthi isikhathi imoto iphume ngaphandle. Your goal. That is my intention. Yes, sir. Mina mangikuthola uphansi kuko konke, iBhayibheli angisalivuli kakhulu, bazongishaya kabefundisi. Angisalivuli kakhulu mina, ngifuna ngivula amanxeba. Ngithi if ngashayeka la, ngasurvive le mivimbo ekushaya, uzophakama wena. Yes, sir. Mangizokutshela ngoAbraham, umazi kahle. Mina ngifuna ukukutshela ukuthi a dirty dog do have a office at the end of the tunnel. Le ningayazi elahlelwa amathambo. Sometimes iyawu-own u-KFC. Leyo ongayilindelanga. Speaking about u-KFC, sinama-restaurant ayi-4, ayi-3. Sino-KFC, sino-Chicken Licken, sino-Hungry Lion. Hope I'm right, three. Abanye bathi abawuthanda u-Chicken Licken because usalt. Salt, yes. Abanye bathi abayithandi i-KFC because i-oily. Abanye bathi abayithandi i-Hungry Lion because i-dry. Mamelake, mina ngiye ngithi i-Chicken Licken, i-KFC, Hungry Lion zithengisa same thing, i-chicken, but ku-different into e-different spice. Into ehluka ku-KFC ku-Chicken Licken spice. Into ehlula Hungry Lion kwi-Chicken Licken spice. Umuntu nomuntu unespice sakhe. Based on ama taste buds wakhe. It's not how you do it. It's not what you are doing, it's how you're doing it. All right. It's not who you are, it's what makes you to be. Kuko konke, mina ungibona ngila, I'm using my own spice. Yes sir. And there's no one who can do what I do, especially when I'm doing it. I'm a little bit crazy sometimes, and this is me and this is the best of me. Ungangenzi wena nami angifuna uba wuwe. This is the best of me. And I'm older than my age, I'm younger than my mind. This is the best of me. Ungafuni ngiba wuwe. This is my spice. Yazi ngikuthandelani ngale second? This is your spice. Yes sir. Funa uphumelela, use your own spice. Impilo ingishayile, abaningi aqalwa ngami uba ngumntana rape. Abaningi ba give uphile bakuma drugs. They chose their own spice. Yes sir. And this is my own spice. You're just reminding me of another scenario. They say there were two men who were raised in a family. Yes sir. Umama abo wabashiya wahamba. Ubaba bekaphuza. The other one end up being a lawyer. The other one uphelele ejele. Now babuza lo osejele ukuthi why uphelele ejele, uthi umama wasishiya. Ubaba beyahlala ziphuzela. And that's his story. And they go to this one oyi multimillionaire and they say, why ugcine sewuyimillionaire? Uthi umama wasishiya. Ubaba beyahlala iphuzela. Now it sounds like an oxymoron because it's the same situation but different responses. Ukuthi kwesinye isikhathi lento uma ungayixubanga kahle, it can give you undesirable results. Now what is it that motivated you to say, mina I'm going to stick with this thing and I want to make my mother proud even noma ngasekho? I don't want the scholars to hear me wrong. But I was told in South Africa, if you want to be successful, you must be educated. And that's what I did. Eish. Mina ngina 4 certificates. 4. Esase creche, i-baptism certificate, i-matric certificate, i-LLB. Zonke certificate, by the way, noba zinjani, but i-certificate. But ngithe mangifika ngiphethe ubuloya, I remember there's a guy who came to me athi I think ngoba ngisebenzele iMangxola Attorneys, athi ngirapeile. You know that guy, I don't know noba bengeka heal kahle. It hit home. It hit hard. I wanted to grab him with my bare hands and say, how can you do to that poor woman such a thing? That's where I've realized ngikwindawo wrong. This is not me. Lento buloya akusiyimi. And let me find myself. And you know what? Ubhuti bami nabo bonke ke, ubhuti wami uyaphuza, unokuthi nobe sitotha akutshele kahle ukuthi wena ungazongitshela ubhuti wami lawyer wena. So naye bethembela ngami. You know the disappointment engilethile ekhaya? Kukubatshela ukuthi mina ngibeka phansi lento. This is not me. And the question was like, ngizodlani? Yes sir. Ngizokuthenga ngani imoto? Ngizokwenza yonke into ini? Ngabeka phansi, ngafuna mina. And ngithe mangizithola, ngazithola ngingena moto, ngingena nix. But guess what? Imoto and everything angizitholanga, but kuzo zonke lezi zinto mina ngizitholile, and this is Phamandla. And this is the motivational. It's fulfilling. And it's fulfilling. And now I'm in a space whereby I feel that I can have everything because kukhona mina. You found yourself first. I found myself first. Oh yeah. And you know what, ukuzithola kwakho, kukhona abantu, ukuzithola kwakho, abantu mabesithi sonke siyale, when you came to a point to say, "Hey, mina ngiyile, ngiyale." Why? Because you find yourself, you find who you are. And ekuzitholeni kwakho, the great thing about ukuzitholeni kwakho, uthi amehlo evalekile, ubuyibona la uyakhona while your eyes are closed. So kuko konke, more anything, as you say ukuthi singaba kwi same situation, same tragedy, same dark hole, but singaboni ngokufanayo. Ah, phela mina nawe singaya kuma second hand lapho kubekwa khona impahla. Hayi, angisho Pep, ngitho la kubekwa khona impahla. Yeah, la esithi Jos bathi kumadunusi. La wazi khona, ngathi wake wa lapha ya. Mawufika lapha kudunu, masifika udunusa, ubheka iskipa se Nike, mina ngizophakama ngeshirt echeap, ishirt ngisa la ngifuna ukuya khona, not la ngikhona. Kuko mina ngizogqokela into echeap ingathi expensive, because la ngiyakhona I can see. Ungavumi, ngiyacela, kuko konke, ungavumi ukufana ne-current situation. Noma isimo sikubekaphi, ungavumi ukufana nala ukhona. The situation must not define you. Uyibeka kahle ngesiNgisi. It must define you. Uyibeka kahle. You must define it, actually. Abantu mabebona wena nesituation yakho, Abakwazi ukuhlukanisa. Mabathi, "Ay man, this guy." Niyamsukela. Lezi zinto ozikhulumayo nala ukhona zinto eziyi-two ezingafani. Isimo sakho, mina I used to say there is a book, I think kaMandela, ebhalwe, is it Long Walk Long to Walk to Freedom, Long yeah. Walk to Freedom. There are three chapters there. There is a sad chapter, there is a happy chapter, which is whereby the book is introducing Nelson Mandela. There is a sad chapter whereby the Boers befuna Mandela upside down, and there's a chapter whereby he's being apprehended, prosecuted, and there is a last chapter whereby Nelson Mandela has been freed, no ehamba nonkosikazi yakhe uWinnie. Ngibheke lama chapter, ngathi when you see the sad chapter, you don't close the book, you turn the page. And when you meet the sad chapter, it is not the sad book, it is the sad chapter. That means sometimes iveki linongabikho right, ilanga lingabikho right. Sometimes iveki utsho ukuthi namhlanje this is not my day. This is not my week. You know what? This is not my month, guys. This is not my year. You don't close the life, you turn the page. Zakuphethe izinto, you turn the page. I will never change ukuthi ngumntana rape, but I have to turn the page. I will never change ukuthi anginamama, but I need to turn the page. Either way, life must go on. And please turn the page. Impilo izokwenzeka. Yes, sir. Like it or not, impilo yona izokwenzeka. Turn the page. Kuko konke. Mabe nongibuza abantu ukuthi usurvive kanjani. It's just to turn the page. Zabheda izinto. Turn the page. Izinto azihambi kahle, turn the page. Abantu abakuthandi, turn the page. And sufuna abantu babone la uyakhona, abantu babelieve ngento abayibonayo, hayi ngabantu abayizwayo. Oh. Hey. If ngabatshela ukuthi there's a guy who reminded me in the family. They were bengisithothi like wonke umntana. Yes, sir. You know what the guy said? Athi beni expecteni kumntana rape. Yo. Yo. Ngafeel ngathi kuvalwa. Yo. That guy ngisahleka naye namhlanje. Angimkhohlwanga. Yo. All of a sudden, randomly, the guy said, "Benilindele ntoni emntaneni we-rape?" Mayingibona namhlanje uthi, "Bafu," confidently, ama video wami uyawaposta, yonke into ayiposta, uthi ngubhuti wami lo, and akazi ukuthi I'm wounded by what he said by that time. It was just a normal day. Were you hurt by what he said or were you hurt by who it came from? Both. Okay. Both. I didn't expect. Mhlawumbe uyibeka right. Angilimalanga ukuthi kusho bani, angilimalanga ukuthi bathini, ngilimale ukuthi ubani ushoyo. Yes sir. Because I was expecting a protection from him. But all of a sudden ukubone lanto udlala, sidlala, sithelane ngamanzi, then I stop it, siloke siyaqhubeka. I think I was 11, 12. Then the guy said, "Ubulindele ntoni emntaneni we-rape wena? I-rape nje." Ngafeel ngathi kuvalwa isicapho sejele, khahla. From that day everything changes to me, ngoba abantu bayakwazi ukukulanda ngebackground yakho. Yes sir. Kunabantu abakwazi ukukulanda ngezolo lakho ongeke walishintsha. Yes sir. Ngiyaphinda, asilinyazwa ukuthi silinyazwa yini, silinyazwa ukuthi kubo bonke abantu sengalinyazwa uwe pho. Usazi isimo sami. Yasazi isimo sami. Ngiyintandana, ngiyontandana, ngiyintandana, ngiwumphumela we-rape. Istrato bengi-expect ukuthi singireminde, but hayi wena. Not you. Above it all, not wena. Noba ngayibona ivideo, I don't care. Bonke abantwana bakhe, abanye base, I think basejele abanye. The motivational speaker use TV. The motivational speaker is a professional attorney, a lawyer. Ngiyacela, zonke izinto ezikhulunywayo nezishoyo mazingakubeki phansi. Yes sir. And sometimes ipain ayifikiswa ngabantu abakude, ukulimala silinyazwa ngabantu abaseduzane. Yes sir. Ipain eningi kubantu abaseduzane nawo. So, as a man in South Africa, one of the challenges we have in this country is that there's a lonely place called a man's world. Who was mentoring you and who was your role model? Ubani ububukeka kuye? Aha, now, aha, mamela ke, ngihambile ngaya esontweni. Esontweni ngaba youth pastor. I-blue eye yami yokuqala in my life ngiyithole esontweni. Hayibo. Wangishaya umfundisi, wathi, "La mfana ucabanga ukuthi uzenza ngcono, isonto lakho leli." Why? I think bengikwazi ukudeliver into umfundisi angakwazi ukuyideliver. So kushaya wena, ukushaya isiphiwo la. Exactly. Ah, wena, ngiyakuthanda wena, because iproblem kaJosepha, eyobhuti bakhe bamthathe bamfake emgodini. The vision and the mission yabe i on the palace. Ngesikhathi bengishaya esontweni, I want to answer your question. Ngesikhathi bengishaya esontweni, little did they know ukuthi bayakutshala, and mabekutshala, tshaleka nawe. Yes sir. Ngoba iproblem sinofuna uretaliate, kanti bekufanele ukuthi usele phansi. And mawungakhange wayithola into kubantu efana ukuthi uyithole kubo, uNkulunkulu uzoletha abantu abazothola into kuwe wena ongazange wayithola. Mangiphinde, baba. Lento uNkulunkulu unongakunikeza ubaba, but enze sure ufike kwintandane, abantu abazothi, "Lababa uyi everything to me." Sure. Giving what you never had. Exactly. Uthola ukuthi lento engincelisa yona mina ngikaze ngayincela. So if uzoya kwimentor, uNkulunkulu and izifundise lento ukukokotha kule minyango, once akwavulwa, hamba ovula wakho umnyango ukuze abantu bangastruggle ukuthola wena. Oh yes. Ngoba abantu bayakwazi ukuvala ama opportunities weminyango. Ngesikhathi bekuvalela iminyango, uNkulunkulu abekuprepare esithi, "Ngikwenzela sure ukuthi, mamela, kunabantu abazoza uzokokoda kwakho. Wena ngiyacela fasa ama pitbull wakho, ngoba sonke sine pride, but ifase so that abantu kuwe bangastruggle ukuza kuwe." Ngoba sivalelwe ama opportunities ukuze thina sivula ama opportunities. If uNkulunkulu akakunikezanga imentor, uNkulunkulu ukwenza imentor. Oy. Hey, that's so profound. uNkulunkulu once wathandaza, "uNkulunkulu, ngicela ungiphe lena nalena nalena," uNkulunkulu it's either ukwenza lonto leyo ukuthi bonke abantu, if zonke izihlahla ophumule kuzo zithole zinamalanga, uNkulunkulu uzokwenza sure ukwenza isihlahla sabantu abazophumula kuso, baba. Ungakhali uNkulunkulu mayingakunikeza into, ngoba ukwenza yona Yo. ukuze bonke labantu bakwazi ukuthola lento kuwe. And namhlanje mina ngiyejele eSun City, abantu bevalelwe, zivalelwe lezi azokumamela amabhanditi, ini amabhanditi azokumamela kubo. One day ngifike ngathi, "Guys, mbongeni uNkulunkulu ukuthi niboshiwe. Abaningi benu bafele endleleni, but uNkulunkulu waniqalisa la nivale zonke izikhiya, mazikhala mazinikhumbuze ifreedom ebeninayo." Abaningi nanamhlanje izipoho eziningi zisakhalelwa ngamabullet emathuneni. Yonke into ongayitholanga, ngiyaphinda, Yes, sir. uNkulunkulu kwenza yona to everything. Ungakulinga ukhala ukuthi, sir. "Hayi, mina into ethile uNkulunkulu akanginikezanga." Mbuzi ukuthi lento uNkulunkulu, and uNkulunkulu unayo ke into yokuqalisa edakeni kanti ukusa ku destination, because ngimbuzile. Mamela, mamela, mina ngizokutshela iqiniso. Mawuphakanyiswe ngabantu, mawuphakanyiswe ngabantu, ufuneke wenze sure onke siya ku election, kuma elections bonke abantu ubazwa abantu umuntu ophakanyiswe umuntu, abantu besithi, "Ukhumbula uhleli lapho uvotelwe sithi wena." It's a constant reminder. Manje singakurecalla manje. Because yithi esikubekela. Yithi esikubeke lapha. Ngithanda into eyi-one ngepain: once yakubeka laphaya, iyakumaka. And akekho umuntu othi ngizokwehlisa i-transport engibeke la yi-pain. Akekho umuntu engimkolotayo, and nayo ipain nobitsho mina ngiyaya ngithi, "Thank you, pain. Uba wawungekho, ngaba mina ngiyiyo lento engiyiyo." And one thing edala uba ngizithobe, mawuphakanyiswe ngabantu, ufune kuhambe nama-bodyguard. Mawuphakanyiswe yipain, ufune kubanjwe yi-humbleness. Zithobe ukuze ngibe la uNkulunkulu nguye ongisizile. Ngiyazazi each and every day, ngiyazazi ukuthi ngiyinja engesilutho, ngenzela umusa ukuze ngibe la. Yo. Let me remind you what is a grace. A grace is not you going to God, is God coming to you. Awukho la ngoba uthandaze kakhulu, and into edala ukuthi sizithobe sibe phansi umusa longibeke ngaba yilento engiyiyo. Abantu bakuphakamisa, yenza sure uzohamba inyanga, ugcabe, uchathe, ugqume, wenze yonke lento, ufuna ama bodyguard, but igrace It needs none. Ubulisa wonke umuntu, baba, awukoloti umuntu. And into edala ukuthi uzithobe, uyazazi ukuthi akuwona umthandazo we-60 days ongibeke la. Ngibona uNkulunkulu ekokode eminyango. Ehle zakimi. Ehla ezakimi, and that's why kunto zonke uzovuma ingoma ethi, "Baba, ngiyamangala, ubaba ungenami ngaba ngafela endleleni." Umusa lo. In your example, we're still talking about the fact of a scarcity of role models. You wanted a role model, wathola isibhakela. When I was young, I always heard about my father, and one thing I always did was to mimic whatever they told me. So the other time mangithi baba beyathanda iboxing, the next day ngase ngibeka isaka ngilishaya because I wanted to look like somebody. There was that desire. As you were going to look at your father, what did you see and how did you feel? Baba mhlale Eastern Cape, eQueenstown. Ngile ngathola because bengafuni lento amakhumbule ekhaya and everything. Ngile mangifika ngayithola address yakhe, ngaya ngamtshelanga ukuthi ngiyeza. Ngaya, I drove there, ngafika ngiqasha imoto special. Ngithi ngiqasha imoto X4, ngihambe ngayo hire imoto. Ngifuna umkhombisa ama results. Mangifika ngafika besixoxa nje efonini masasazana. Ngaya ngafika ngabuza lana kwamaqhasha, bathi yebo. Ngabuza ukuphi, bathi ulapha emgidini. I drove ngaya lapha, ngathola behlele esibayeni amadoda lapha ehleli. And I knew, yalazi igazi, I knew that's him. You saw yourself in him. I knew that's him, that's my father. Ngaya, ngafika, ngabingelela, ngabulisa naye. I think bengo-west 10. Ngababingelela, ngababamba izandla bonke, then ngazohlala eduze kwakhe. Ngathi, "Sawubona, unjani?" Athi, "Ngiyaphila boy man, kunjani?" And everything. "Hayi, ngiyakubona hamba ngonyuvunyuvu wemoto." Ngithi, "Yebo." Bese sekazi ukuthi ubani? No. No, akangazi. Hey, kamala nguSiphamandla. Athi, "Yes bhuti man, kabani kanene?" Ngithi, "Kanomvuzo." Athi, "Oh, hey, kuhle nalapha emgidini." Ngithi, "Yamazi uNomvuzo?" Athi, "Omphi kanene?" Yo. Ngithi, "Lo ayi domestic worker kwakho." Yo. And I felt a cold water being poured upon his shoulder, if I may put it so. Then he was frozen just a minute. "Hey, ngicela sizothethe lapha ngaphandle." Thi, "No, it's fine." Ethi, "Uthi ngubani?" "NguSiphamandla. Lowa kaNomvuzo, lo wahamba ekhulelwe." Wabuza, "Khulelwe?" "Yes." It's a pity ukuthi ngiyakholwa, but into eyangenza ukuthi ngimzonde ubaba, ngifuna ukuhamba ngalela langa, wangibuza umbuzo, wathi, "Mina ngithi sisi wasikhipha." Now hear your father saying that. "Mina ngithi isisu wasikhipha umama wakho." Ngithi, "Lesa sisu zange siphume, yilesi esiphambi kwakho namhlanje." Athi kimi, "I'm sorry." And I could see his eyes tearing. Then I tap him on the shoulder, said, "No, I'm fine. I wanted to see you." Then athi sambe siye ekhaya and everything. And let me say this, like man to man. Namhlanje nginomntana una 2 years. There are 2 years, uNsika una 2 years. I still can't believe when he's calling me baba. Kubaba bengingafuni next. Bengifuna ubaba. The only way ongakaze ulisebenzise in your life. I've never, mina mangisithi baba, ngibiza befundisi nobaba base next door. Nobaba basestradini. I've never, mina emlomeni wami namhlanje, nawe uyaza ngithi baba. I can't. Till today, as much as nginawe la, I've never said kubaba mbaba. I can't, and I feel that I feel he doesn't deserve that. He doesn't deserve that credit. He doesn't deserve that word coming out of my mouth. Ah, I'm still struggling to say, "Hey, Baba." I rather say "Dad" or some, because bizana ebafo M4. M4 right, namhlanje uvukile, yonke into right. Angazi uba ngizobiza ubaba ngithini. Angazi mhla ubaba meshonile ngizokhuluma ngaye ngithini mina ku program yakhe. Manginothwa mangikhuluma ubaba ngizothini? Upregisa umamam, washona umamam, ngakhula, sahlangana, that's it. Ah, angazi, he doesn't deserve that. And now guess what? I'm trying to be a role model to that handsome young boy, bounce baby boy enguNtsika. I'm trying by all means. When they say baba Ntsika, and ngizama sonke space, and uba ngubaba ngikufunda kulamntana because zange nginikwe lonto leyo. The name Tsika, The name Ntsika means the pillar. Why did you name him the pillar? I think I've reached the space where I said, "He's my pillar." He's someone that inhliziyo yami yonke ekuye. Uyi-pillar yami. Mangiphelelwa ngamandla, mangibheka yena, nginento engithi, "I will never fail you." Wena uyinsika yami. He's my pillar and the strongest pillar. And I tend to say, "Nsika kunto yonke." You nginokuzwa abantu bathi, "Wow, uNsika, uNsika for sure, uNsika ubusisekile ngoba nobaba ofana nawe." And ngibona ukuthi mina ngibusisekile ngoba nomntana ofana naye. To say now I'm standing because of him, and ngizama ngako konke. Ngako konke, and masiyitsho le, masiyifake le challenge kobaba. Abantwana badeserve, abantwana bafuna ma ATM, bafuna i-father figure. Abantwana bafuni, and iproblem yethu ukuthi thina sifuna ukushiya imali and abantwana bafuna i-father figure, bafuna ukuzibona belapho. Umntana ufuna laa nto azothi mayibuya athi, "Baba, ngithi uthe uzongithengela isicathulo." Uthi, "Yes," then ahambe. Mayihamba, uhamba with the word That promise. "My father has spoken." Lalela, lalela, uyabona mawugijinyiswa estradini, ubabakho e chair bound, ehleli ku wheelchair, ugijinyiswa ngabafana estradini, mawufika la ubabakho athi, "Bashaye." Isukile. Ubani okhulumile? Uboneni kimi? Beyi-four ngingajika nabo. Angijiki nabo ngoba nginamandla, ngijika nabo ukuba ngibani okhulume. The king has spoken to me and that was what I was looking for to my father. Something to say, "You know what, you can do it." Kubaba makukhulumile, the king of a palace have spoken. Yo. Once kwakhuluma ubaba endlini, wena uzongenza ukuthi singene kobaba. Nangifuni mamela. Uyabona umama mayikhuluma, umama mayikhuluma nyenye, umama bayakhuluma. Bangangishayi, ningangishayi bomama. Mama, mama, abomama, abomama siye sithi masikhuluma nabo sithi, "Mama, ungakhulumi mawukwatile." "Baba, ungakhulumi mawukwatile." Because mama amandla akhe asemlomeni. Wakhuluma, uyadamage. Baba wakhuluma, kufa amabhodlela, kufa amaglass wena. Once kwakhuluma ubaba, ipalace yonke iyathula. Once kwakhuluma ubaba, mos emakhaya amanye kunesitulo esihlala lapha. Esikababa. Hawu, wena wazi kahle. I-presence. Wazi wena, wazi kahle, ningayenza yonke into. Mamela mina, kuNtsika ngishouti, ngikhuluma amagama ayi-2. Uyashoutana nomama wakhe, "Ntsika, ngithe isicathulo," nani nani nani. Mina ngikhuluma kayi-1, "Ntsika, isicathulo," ngiphume. Action. Mamela, Ntsika, mina ngikhuluma kayi-2. UNtsika ngikaze ngambeka sandla, ngikaze ushayana nomama wakhe, waxoxa bonke nomama wakhe. Umama wakhe ugood, umama mina ngibamba uJanuwari. One word. "Ntsika, Januwari," ngiphume. Mangibuya, ngibuya uJanuwari wami ehleli and nomama uyazi ukuthi Ntsika ngomtshela babakho angifuni uba libhubesi, but ngifuna uba ubaba endlini. And into ebengifuna kubaba, bengifuna nje just to say, "Siphamandla, don't do this." You're taking me back to the statistics we have. Most men in prison, most men in difficult places, they say they were named by the society. They didn't have a figure ozokwazi ukumbamba athi, "You are gifted. One day you're going to be a lawyer." But they were named by the society. Wathi mayiqala ukuspina imoto kayi-1, bathi isikhokho. The first time umuntu ebhema, uthi mayiqeda ukubhema bathi so uthwasile sikhokho. The society is naming the boy child because there's no one to affirm a boy child. Asibuyele emuva. Isibaya sesakho. Inkomo zezakho maziphila. Futhi uzifake no TM okanye no SM, Siphamandla Mbusi, zezakho. Yawa eye society. Maziphila inkomo ezakho. Maseziphansi ukuthi ihlatshiwe, ebaba ungazositshela amagate ungawavale yethu. Umntana ongumfana mawusamkhulisa wenze yonke ngowakho, but ngiyanicela, masekewile sidinga amadoda. Into ezingazuthi nansidinga abantu abazorola izandla, bagqoka amagambutsi, bazothi, "You know what, our aim, asinandaba ukuthi wenzeni." Impumelelo yomntana ongumfana isemaphutheni wakhe. And sidinga abantu abazomtshela ukuthi if indoda nendoda ingadlala irole yoba at least to be indoda kubantwana abayi-5 abangabafana, the South Africa will never change. The South Africa will change, sorry. If a man, a good man, a man of integrity, ingaba nabantwana abayi-5 ebhekane nabo, ezothi iToughees mayiphela ithi, "Angifuni next, mina ngizokuthengela iToughees, my aim kukukubona uphumelele." Isosa angisho kabi, but at least I think estradeni sami nginabo abayi-4. Engibhekane nje nabo, angizwani nomama abo, nomama ngakuzwa ukuthi umntanakho uthe angifuni uzwana nabo, ngibhekane nje nalabantwana. And each and every labo bepase, ngicela ukubona ama-report ukuthi nami njani. It will never change. Labantu bonke and bonke ubuhlungu babo ukuthi abantwana bangabafana banotice ukuthi umlilo uyashisa, sebenamanxeba omlilo ezandleni. And how I wish besizothola abantu abazothi, lalela, hope iBhayibheli yalifunda. Incwadi kaLuka, singawabiza amavesi. Masiyibize chapter 15. Lithi indodana, a prodigal son, yathi kubaba yo, "Baba, give me the instant, nginike ifa lami." Ubaba ephila. Umfana egcwele, mayigule nikwa i-medical aid, mayilambile nikwa isinkwa, impahla mazimdaka zikhona ama-helpers amgezelayo, yonke into ebe right. Waphuma nelifa likababa. Mayiphuma nelifa likababa wayendaweni ekude, lithi wadla ilifa laphela, nabantu bamname. NeBhayibhile nalo ngilithembe kanje, lathi indodana yolahleko leya. Uzwe iBhayibhile lathi indodana yolahleko. And when he come back to his senses or to his mind, he said, "I will go back home, lapho khona engiyothi, 'Baba, ngonile, angifanele ubizwa ngoba mina ngiyindodana yakho.'" Lithi ubaba umbone at the distance, umhlaba uthe indodana yolahleko. Yes, sir. Umhlaba umlahlile, umhlaba umgabhile, umhlaba umthukile. Wambona at the distance. Iva ubaba uthini. Yes, sir. Umhlaba uthi indodana yolahleko. Ubaba wathi, "That is my son." From the distance. From the distance. Akathi ubaba, "That's my prodigal son." Wathi, "That's my son." Into ye-prodigal yaziwa sistrato, into yasekhaya yaziwa yimi. Mina ngimaze ubaba nobuyini, that's my son. Nobulahleke kanjani, that's my son. Unsika, I don't care noba ngaphula, kuthiwa uphula iwindow lase next door, ngibe necala sinot edlala ngelitshe, waphula iwindow, nani nani nani, kwathiwa balabantwana bafuna ushaya, ngathi uzungixolele, iwindow ngizolithenga. Nobuyini, but that's my son and I need to take care of the damage because that's my son. Sidinga obaba bazothi, although inyawupe isibambile, but that's My our son. son. And mawubaba umlahlela estradeni, uthi udoti wakho makaqoqo ubani? Sidinga abantu abangazusibiza ngezinto esizenzayo, but basibize ngezinto esizizo. Noba ngiyini, but ngusiphamandla mina. Yes, sir. Noba ngathiwa ngidonsa nzima kangakanani, but mina ngiwusiphamandla and ekhaya I'm still a son. In the law of privilege, they say you are the result of the five people that you spend your time with. Choosing your friends correctly is one of the keys for a boy child. Because when a boy child does not have that relationship, uyibheka noma kukuphi, and most of them, they get into wrong friends. What do we do in terms of making sure that you choose the right friends? By who? For yourself. No, who's choosing the right friends? Me? Yes. Yazi into engiyithandelayo, uNkulunkulu kunika igift, akunika ichoice. Uphethe igift yonke, ngapha uphethe ichoice. Wakwangena e-restaurant, mawufika bayakubuza, uyahlala noba i-take away. All right. It's up to you. Mangabe uyahlala, uyahlala, sizokuseva, khona ama-waitress. Mangabe i-take away, uthatha izinto zakho, uyaphuma, uyahamba. Impilo injalo. Mawufuna, yazi one thing, mina ngibuye Eastern Cape, iGoli ngilithandela one thing: mawufuna abantu ababhemayo, bakhona. Babhema bayikhuphe ngamakhala. Yes, sir. Babhema bayikhuphe nangendlebe if iyaphuma. Yes, sir. Mawufuna otsotsi, bakhona. Mawufuna abefundisi, bakhona. Kukhona, bakhona hayi, abefundisi khona nabamaduma. Akho nhlobo engekho yabefundisi. All kinds. Mawufuna ama motivational speaker, khona. But guess what? You have a choice. To everything that is going to happen, you have a choice. Mina esikoleni bengigood kwi maths. But ngibuya to the poor family. Background yamayivumi. But ngibamba maths. All right. Now into engisesikolweni, ngavula icontract esikolweni. Nginaba amajita ayi-3 nabantwana bangamantombazana aba right. Ungixolele, mina bengingeke ngikwazi ukukhetha abantu abahluphekile, nami ngihluphekile. Bekufanele ukuthi ngikhethe laba aba right. Number 1, ngiclever esikolweni, ngiwu A+. All right. Number 2, ngihluphekile, yabo. And mangihluphekile, lezi ziclever, lezi azikho clever, ama homework nanani sisizwa yimi. UNkulunkulu ngipha ingqondo, akangiphanga ipocket. All right. Labo bapha ipocket, akabaphanga ingqondo. Ngazisondeza, ngazibeka la eduze kwami. Bafethu, ukunikopisa ngizonikopisa, ukuhamba nani ngizohamba nani, but now contract yethu iyi-one. Mina isinkwa necheese angisi-afford. So that means nina kini manisenzela isonga, ngicela banenzele sibe extra nyana. Nazi ukuthi ngelunch nidla nami. Increase your appetite. Mina mangistadisha, ngizostadishela nani. And that's my choice. And esikolweni into edala uba ngiye noma bengingafuni, mina bengingasithandi isikolo. Mina bengingasithandi. Mina ngivuswe up until grade 11 or grade 12. Siphamandla vuku, bengingasithandi isikolo, but bengingena choice. Angikwazi ukuhlupheka mangiqeda ngafundi. One must go down. You can't have all the struggles. Can be. It's either ngifundile or else anginamali. And esikolweni, into bengisesikolweni, bengisazi ukuthi esikolweni somewhere ngibambe leadership. Isinkwa sami sona sikhona. And umama womnye umfana wangisiza, wangithengela iToughees, esazi ukuthi mayiphethe mina, ephethe umntanakhe, mina ngizofundisa umntanakhe. Umntanakhe usisidwemanyana, mina ngiyiclever nyana. Phela funeke sisho ukuthi mina ngizosizana nomntanakhe, but bese isazi la mama ukuthi isikhaftini esinye esikasiphamandla. Mina ngihambe ngenhlanhla, baba. Isikhaftini esikasiphamandla, esinye somntanami, naye mayisiza uza sengiphethele isikhaftini. Bengingena choice, ukufeyila bengingenakho. Mamela ke. Ukufunda ugrade 10 ne 12 ngimfunde private school, bese private school status eGermiston. Mina status eGermiston, ngimfundiswa ngumzali engeyiwono wami. Ngithe mangilapha ngaqoqa ama lezi bengifunda nama Somalians, ama Nigerians, abanye baphuma Israel. Bengifuna upolish English. So funeke ngithathe le, angikwazi ukuthatha lezi ezibuye elokishini. Ah, funeka ngithathe lezi engizoke lunch time, engizoba ne break nazo. Yes sir. One day lo baba lona, lo mama, sithatha ama report. That time besiza nama envelopes, sinikwa ama report. Sathola ama report, saya sapasa, ngapasa. Ngalanda lo mfana lo, ngambuza ukuthi upasile na. Wathi, "Siphamandla, ngicela ungikhaphe, ngicela uzungiswe. Siphamandla, ngicela ungikhaphe, ngifuna uhambisa ireport kubabami." Buza ubuyaphi, ubuye eIsrael. Wathi ubaba mu strict and ngifeyilile uDecember. Ngathi mawufeyilile mos ubaba akakazi kwenza nix. Wathi baba muzongishaya. Wathi, "Uf, asambe." Sahamba, saya. Masifika, ubaba wakhe simthole ehleli e-sitting room, efunda i-newspaper, umama wakhe ese-kitchen. Yazi lo baba utheni? Uthe, "Siphamandla, upasile na?" Ngathi, "Ya, ngipasile." Wathi, "David, upasile?" Ngithi, do you hear the statement? Ish. "Siphamandla, upasile na?" Ngathi, "Yes." Wathi, "David, upasile andithi?" Ngathi, "Why lo baba ngachonga uba Siphamandla upasile angithi?" Ngithi yes. Azothi umntana wakho upasile andithi? Wathi ubabakhe, "No." Wathi lo mfana kubabakhe, "No." Okay, wathi, "Ufeyilile?" Wathi lo mfana, "Yes." Yo, ngambona ethatha iphepha lo baba eligoqa. Wathi, "David, uthini?" Babuye eIsrael. Wathi, "David, uthini?" Wathi, "Baba, ngifeyilile." Ngathi, "Lo baba uke wangishaya, Jehova ngombophisa. Mina angisumntana wakhe, mina ngipasile." Wathi, "Hlala la." Wathi, "David, wenze njani?" Wathi, "Baba, ngifeyilile." Wathi, "Lalela mntanami, awupasa wena, awufeyilanga, wena upasile." Ngathi, "Hayi baba, ufeyilile nayi report." Wathi, "Mamela, thina ma-Israel asifeyili." Wathi, "Kusukela mandulo thina sange safeyila. Wena kwinto ozoyenza uzobuyela kula klasi and uzokwenza better than wena, ufeyilanga." Ngafunda into encane, portion encane ethi lento yenzile, you didn't fail, but you were volunteering for the position. Kwinto yonke ozoyenza noyenzile ngo-2023 nango-2024, thina sifeyili. You don't quit, you don't give up. Asifeyili thina. Thina sifeyili, sithathe experience. Yes sir. Once wenza into wafeyila, you go back to the drawing board. Awufeyilanga, but ubulanda i-experience kwimisebenzi eholisa, right? Amboba uzo-truck driver, bonke bafuna i-experience. Ayikho into ozoyenza uyimastare nge-one year. Silanda i-experience. Siphamandla mfethu, you're so powerful. Hayi suka. You're so gifted. I wish we could have this the entire day. You are a different voice, and you are a voice that is anointed for today. Masivale. Lithi iBhayibheli, mangilifunde kahle, Acts chapter 28. Lithi uPaul, siyavala. uPaul ku chapter 4, ku chapter 28 verse 4, wahamba wayotheza. Do you know ukutheza? Yes, To sir. gather some brushwood. Wahamba wayotheza, mayibuya nezinkuni, kwaphuma the viper, inyoka, yadla isandla sakhe. Laba bebengathezi bambheka, bathi for sure ungumbulali, ngoba izinto mazibheda abantu bayakhawuleza ukukudiagnose. Bathi for sure ungumbulali. Inyoka yasuka esandleni. Abantu balindela four things, baba. Bathi number 1, umuntu odliwe inyoka uyadumba. Yes sir. Bathi number 2, umuntu odliwe inyoka uyawa. Bathi number 3, umuntu odliwe inyoka uyafa. Bathi number 3, umuntu edliwe inyoka, iviper igijima through the veins. Yes sir. Those four things. But the shocking part is that yonke into esiyilindele kumuntu odliwe inyoka, azikho zonke lezo zinto lezo. Yonke impilo, indlela ekushaye ngayo, ukhumbula unabantu abakubhekile and abangakubhekanga for izinto eziright. Yes sir. UNkulunkulu ngoba uyalifihla ihlazo lomuntu. UNkulunkulu unokufaka emahlazweni, but akwenza ukuthi ungafani nesimo sakho. Mayiqeda udliwa inyoka, lithi udliwe inyoka ku verse 4. Ku verse 8, ungizwe konje, uyakwazi ukubala ngithi? Yes sir. Ku verse 4 kuqala 1 2 3 4. Ku verse 8 ezansi, lesasandla esidliwe inyoka yiso oye wabeka abantu izandla, baphila. Yo. Wena ungizwe kahle? Yo. Ku verse 4 isandla sidliwa inyoka. Ku verse 8 uthandazela abantu. Ku verse 4 isandla sidliwa inyoka. Ku verse 4, ku verse 8 abantu baphila ngesandla. Mangigcine baba, ungizwe kahle. Ngenzela nomuntu one A better ngizwe. Ku verse 4 isandla sidliwa inyoka, kuhlekiswa ngaso. Ku verse 8 abantu baphiliswa isandla. Hamba ongibizela inyoka, ngiyibuze something. Ubumdlelana uPaul ku verse 4? Ithi inyoka, ngimdle ku verse 4 ngoba bengithuswa u verse 8. Ngibuze ukuthi ngizalwa njani ngerape ngo89 estradeni, athi uNkulunkulu ngo2023 uzobe use TV. Inja efana nami nizalisa njani? Uba ngizoba i-motivational speaker, befana bangazalelwa ku-private school, I mean ku-private hospital. Yes sir. Kwabizwa ihelicopter ngoba kuzala umuntu opowerful. Yes sir. But inja yazalelwa endleleni, namhlanje ihlele ema-TVini. UNkulunkulu uyakuhambulisa mike lifter up. Oh yes. Yonke lento ekushayayo namhlanje i-testimony yakho yakusasa. Uverse 4 ulunywa inyoka. Kuverse 8 ubeka abantu izandla. Uba lapha ngasi isandla lesi esilunywe inyoka. Uxoshiwe mhlambe emsebenzini. Kodwa sir. wena tomorrow uzovula ikhampani, uqasha abantu. Yes sir. Maybe wena you are poor, but out of you a rich family will come. Hayi man. Uverse 4 wakho angafani no verse 8. Definitely. Siphamandla mfethu, uNkulunkulu akubusise. Thank you so much, Akwandisele. Thank you You so are a much, child of the soil. May South Africa embrace your talent. We thank you very much for always. Ithulas M is the home of talent. So you will not be missed in this area. May God bless you. May God be with you. Thank you so much. Thank you.